Tongtong ma hita tutu mandok mauliate godang tu Tuhanta parasi roha i, na tongtong mangaramoti jala mamasumasu hita saluhutna. Boi hita borhat sian bagasta be sahat tu bagas nami on, tongtong do hita di bagasan hahipason. Mauliate godang malambok pusu do dipasahat roha nami tu hita saluhutna, punguan parsahutaon satahi saoloan. Di holong ni rohamuna, di tangiangmuna tu keluarga nami. Tarida ma i tutu, di na laho mulak hami tu huta, tongtong do di bagasan hahipason. Boi mardalan uli dohot denggan ulaon parsaurmatuaon ni dainang nami. Nang di na laho mulak hami tu bagas nami di pangarantoan on, tongtong do dipasupasu jala diiringiring Tuhan. Sahat tu partingkian on, tongtong do dipatuduhon hamuna holong ni rohamuna, rohamu marneang ni langka tu bagas nami on, mamangkulingi hami, pasahathon hata togartogar, pasahathon hata na uli na denggan. Alani i, tama do hami mandok mauliate godang tu hita saluhutna. Anggiat ma tutu, di hata togartogar, hata na uli na denggan na pinasahatmuna tu hami, Tuhanta Debata parasi roha i ma na pasauthon. Nang di punguanta on pe, punguan parsahutaon satahi saoloan, Tuhanta Debata ma na mamasumasu. Anggiat tu ari na naeng ro, boi hita marpungu muse, marsaor di bagasan las ni roha. Nang di na laho mulak pe hita annon sian bagas nami on, Tuhanta ma mangiringiring sahat tu bagasta be. Songon i ma hata mauliate na boi hupasahat hami, boti ma.